Ассаламу алейкум, алан къарнашларым, эгечлерим. Нарсанада паркда, алайда Стеклянная струя деген джерчикде, суудан сомланы, капеклени къалай джыйгъанларын мен сизге бусагъат кёргюзейим. Алайда бирер киши къолуна магнит алып, анга да джымчыкъ тагъып, суугъа атып, сора тюбюнде джюрютген этеди. Сууну тюбюнде сомлагъа къарагъанымда кёпдюле, тюзюн айтыргъа. Адамла келген-келгенлей атхан алай адет болгъанды да бир къауумлагъа. Сора тюбюнде тюрлю-тюрлю капекле кёпдюле. Ала магнитге джабышханларын да билмейме, ма магнитни суугъа атып, джымчыгъы бла да тартып, биринчи кёргенимде не этеди бу деп, анга сейирсинип къарадым. Артдан ангыладым, ма бурду да, бурду да, атды суугъа. Сора алайда сомланы, капеклени юсю бла тартып, тартып, магнитге джабышалла да, аланы джыйгъан этеди. Ол эр киши мени кёргенде, акъыртынчыкъ-акъыртынчыкъ кетди. Мен снимать эте тургъанын кёргенде, ол кадргъа тюшерге сюе болмаз. Мен къатчыгъына барып, ма, джуугъуракъдан алдым магнитин. Магнитин тышындан да изолента бла, не зат бла чырмагъан эсе чырмагъан, ма бусагъатда кёресиз, кетип бара турады. Но кетгенден сора мен энтда бир къат къарайым тёгерекге. Былайда ол кёпюрчюкню къатында барайыкъ. Алкъынчы сууукъ заманда баргъан эм мен алайчыкъгъа. Кёпюрню юсюнден минип, тёгерекге къарайыкъ алайчыкъда. Тереклеге алкъынчы чапырагъы, джугъу джокъ. Бир кесек суугъуракъды кюн да. Аны кёпюрчюкню тёгерегин ташдан салып, ариуду, тюзюн айтсакъ, ариуду. Ма муну юсюне бир къауумла киритлени салып кетген аллай адетлери барды. Ала кеслерича орусла бир тюрлю бир адетлери болады. Ма алкъынчы сууну юсюнде кесек буз да барды. Ма бу ишленнген да ариу затха ушайды. Къуру суу ташдан этилгенликге, ишлесенг, кёресе, къалай ариу болады. Кёгюрчюнле, ма, сабийни атхан гырджынчыкъларына, чёплеучюклерине джыйылып ашайдыла. Былайла ашатып, къарыуларын кесек кечиндирелле кёгюрчюнлени. Ансы башха аш къайдан табарла была. Былайда Стеклянная струяны аллында табличкады ол. Ма сууну келгенине къарагъыз. Суу андан бери секиргени бла, былайдан энгишге саркъып барады. Кёресиз, джайылып, ариу турду. Быллай ариу затланы къалайда да этерчады. Нарсана паркда дагъыда ма агъачдан талай тюрлю затла ишлегенле, ма бу джыпчыкълагъа аш къуюп, аланы ашатырча алай ишлеп туралла. Аны, былайланы анда да, бизде да ишлерчады, Аллах айтса. Ма бу сабийлеге юйчюк этилип турады. Сабийле ох деп ичине кирип, чыгъып, чабышып, былайдан энгишге учуп. Кёресиз, къалай учхан. Ма бу учуукъ, учуукъла да талай тюрлю ишлегенле. Сабийлери да, уллула да минип юсюнде заман кеч этип кечинедиле былайда. Былайда ныгъышчыкъ, учуукъ, былайда хар ким бирер олтурурча, экишер. Ма бу учуукъ а бек мийик учуукъду. Сынджырла бла тагъылып, мазаллы агъачла бла анга тагъып, аланы, аладан ишлеп турады. Ма бу да сабийлеге. Ичине кирип, чабышып, ойнап. Бек тап, ариу, омакъ дерге да боллукъ. Юсюнден къабугъун алып, сора юсюнден лак бла джагъып, ариу болуп къалады сора. Джангурдан да къоркъмайды, чириген да этмейди, кёп джюлгъаны турурчады ма былай болса. Кёресиз ма былайда кёп зат барды. Былайда уа кимни кёрдюк? Чыпчыкъ. Аш ашай турады былайда. Гырджынчыкъ тапхан болур былайда. Мен да аны тохтап, джуугъуракъ алайым деп къарай турама анга. Бир джанына учурду. Къанатлыла да бек ариула. А, ма бу гитче чыпчыкъчыкъ, сарычыкъ. Бу да къарын да габаз, бу да мен да бир джукъ къабайым деп къатчыгъына келген. Бир меннге да бир юлюш джетсе деп. Экиси да бир джерге келдиле. Ол къыстады, аны къалай да болсун. Сеннге къой, кесиме да джетерик тюлдю деп. Паркда дагъыда ма былай электромобилле барла. Ток бла ишлеген, тауушсуз, дауурсуз, тютюн этмегенлей. Адамланы джыяла ма былайда. Хар бирине ючюшер ряды барды. Сиденье, олтургъанлары. Эсен кёрюшейик энди, муну бла бошадым хапарымы.